Ezîz û birumet silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ji xelekê bernameyê me yî heftiyane Qiblename. Di destpêkê de rastî ji ber ku yanî musîbet û belayê ku têne serê miletê me yanî em hestê xwe tênin ziman yanî roja pêşembê li Eşrefiyê ew musîbeta ku li ser serê miletê me çêbû destpêkê de Yanî 22 şehîd li Eşrefiyê şehîd ketin. Em destpêkê ji malbatê wan re sersaxiyê dixwazin, hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku meqamê wan a biheşt bê, sebrê bidê malbatê wan a, xelef û ewedê jî li wan vegerênê. Ew musîbet jî li ser serê miletê me berdewam e. Em îro jî li serê kaniyê şehîdekî me ket. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin Ela Qasim ji malbata wî ne re sersaxiyê û ji miletê Kurd re. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku yanî meqamê wan û cihê wan bi heşt bê, sebrê û ewedê jî li malbatê wan bike û xelefê li wan vegerîne înşeallah. Em îro roj di bernama îro de, di xeleka îro de jî em hê berdewam in di babeta ku heftiya çû de me dest pê kir di mewdûê îslama siyasî. Eger bê bîra we jî di xeleka çû de me behs kir ku îslama siyasî li ser di bingeha, li ser di Stûna ava dibe yek jê babeta yanî stûna xîlafetê ye û çêkirina dewleta îslamiyê jî û ew babet ez dikim heftiya çû bi di mihvanên ezîz û muhterem û birumet me ev babeta hana baş şirove kir û me heqê wêna jî dayê de me da diyarkirin ku tecrûba xîlafeta îslamî ewa ku xelk îro roj hawar dike û dibakin gerek xîlafeta îslamî bê çêkirin me da diyarkirin Cihê îtîfaqê bûn navbeyna min û mêhvanê min jî got hazir bû yanî beşdar bûbûn di riyan telefona de got di dîroka me yî îslamî de rast e xîlafeta îslamî hatiye çêkirin lê di bingehê îslamê de wek oldarî ne ji wacîbatê behweriya me yî îslamî ye mu'mina ye gerek musulman xîlafetekî îslamî bê çêkirin û ev tecrûba îslamî ewa ku di dîroka musulmana de jî çêbû me da diyarkirin ku tecrûbekî beşerî bû însan ne muhterem bûn ashab ne pêxember bûn aleyhî selatû weselam xwedê xwedanê îhtîramê ne xwedanê qedr in xwedanê rûmetê ne tecrûba wana tecrûbekî beşerî ye û tecrûbê beşerî jî tetewura dinyayê dikeviyê de em musulman ne mulzem in wek oldarî wek eqîda îslamî ye ku em wan tecarubê beşerî em wek dîn lê meyze bikin. Madam tecrûbekî beşerî ye ne dîn e, em îro roj li gorî tetewura demê, li gorî tetewura pêşketina zeman em karin wê tecrûbê qebûl jî bikin yan jî em refd bikin li gorî mesalih û û tetewura halê dinyayê ku em tê de ne. Qur'ana pîroz. Yanî ew ayet ne biçûk hene yan hedîs ne pêxember aleyhi salatu weselam behsa hinek cuz'iyet ne cuz'iyatê desthilatdariyê behs dike wek ku çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjî atî'ullaha we atî'ur resûle we ulîl emrî minkum ser îxtîlafa tefsîra ulîl emr çi kes in yan jî hedîsa pêxember aleyhi salatu weselamî sehîh heye Dibêje îza bûyî elî xelîfeteynî feqtulul axera mînhuma eger ji di xelîfa re hate mubayeekirin xelîfê duwem wî bikujin yanî hinek cuz'iyat hene di hedîsan pêxember de aleyhî selatu weselam yan di ayetên Qur'ana pîroz de behsa hinek cuz'iyatê hukm û tefasîl ne muelleq bi desthilatdariyê re dikê evna nabê delîl li ser misilmana wacib bibê gerek dewleta îslamî Çê bikin yan xîlafetê jî çê bikin. Delîl jî ji we re tên min nimûne ayetên Qur'ana pîroz Xwedê Teala emrê me dikit Qur'ana pîroz de eger me sozek da yekî muşrik yekî ne musulman ji musulmana tê xwestin ku îhtîrama soza xwe bi kesên muşrik re bikin kesekî bi aqil nîne ku bêjê madam Xwedê Teala ji me re gotiye gerek hûn Xwedanê îhtîrama soza xwe bi kesê muşrik re bikin gerek em muşrikan nav civata xwe de Çê bikin ji bo xatirê ku em îhtîrama soza xwe bigirin. Yan jî ne me'na wê na ku Xwedê Teala razî ye bi şirka wan kes e, madam Xwedê Teala emrê me kiriye ku em wefadar bin bi bi soza xwe bi wan re. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de, Pêxemberê me eleyhî selatu weselam di axiftinê xwe de, di hedîsê xwe de behsa feqîr û hejar û miskîna dike û emrê misilmana dike ku gerek hûn muamelekî baş û muamelekî îhsan li gel feqîr û hejara bikin. Kesekî bi aqil nîne Got bêje madam Xwedê Teala behsa feqîr û hejara kir, gerek em feqîra di civaka misilmana de çêkin ji bo xatirê ku em alîkar bin bi wan re ji bo xatirê ku em îhsanê bi wan re bikin. Kesê bi aqil vêna nabêjê. Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember eleyhî selatu weselam. Behsa koledara dikin, behsa kesên kole dikin û emrê musulmana dike ku gerek hûn kole azad bikin, gerek muamela we bi koledara re baş be, ew kesê ku ebd û eme hebûn zemanekî de gerek muamela we bi wan re baş be. Kesî aqil nabêje wele gerek di civaka îslamê de koledar hebe ji bo xatirê ku em îhsanê bi wan re bikin. Eynê tişt de wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam behs dike gerek hûn wefadar bin bi kesê ku we ew îxtiyar kir, we hilbijart ku hûn bikine serokê xwe. Û ji eger du xelîfe çêbûn yan du serok çêbûn, serokê di duwa bikujin ji bo xatirê ku fitne navbeyna civakê de çê nebe, ne mena wê ne gerek em vî nîzamê ha çêkin. Ev wesiyetine pêxember in eleyhî selatû weselam alîkar in ji misilmanan re wextê ku karekî wilo bikin yan jî wextê ku feqîr û hejar di civakê de çêbûn yan jî wextê ku di civata misilmanan de koledar hebin em çawa teamulê Bi wa re bikin. Nayê wê mehnê ku gerek civata misilman hewl bide xîlafetê çêkê û feqîr û hejara civata xwe de çêkê û muşrika çêkê û koledara di civata xwe de çêbikê. Ev dawiya babeta me xeleka duwem de bû, me da diyarkirin ku tiştekî îslamî nîne bi navê xîlafeta îslamî, dewletekî îslamî nîne, hinek mebadi'ê am in wek edalet, wek wekheviyê, wek behweriya bi Xwedê, wek ku kesê însan Wacibê xwe ji bo xatirê civakê bike, civak wacîbatê xwe ji bo wîna bike. Hinek mebadi'ê am hene gerek di wê civaka îslamî de mutewacid bin. Bi xeddin nezer ew dewleta hana melekiyet bê, sultaniyet bê, emîrtî bê, serokatî bê, re'smalî bê, yanî îştîrakî bê, çi rengê dewletê bê ji me re ferq nake madem ev mebadi'ê hay bingehê am wê di dewleta îslamî de mutewacid bibin û ev jî em têne xeleka di duwa yan jî sitûnê di duwa di babeta îslama siyasî ku em behsa tetbîqa şerîetê dikin ji ber ku îro roj yanî em dixwazin ehdasa girê din tiştê ku îro roj li ser erdê çêdibe li seraserî Sûrî gelek miletên Sûrî derdikevin daxwaza tetbîqa şerîetê dikin gelo şerîet çawa ye çilo tetbîq dibe şerîet Çi ye? Em va babetê hana îro roj şirove dikin û di nerîna xwe wek şexsî de li gorî behweriya min ez dibînim ku ti ferq nabeyna qanûn û şerîetê de nîne û ez dibînim bi giştî dewletên musulmana yan bi giştî exlebê dewletên dinyayê bi giştî han yanî hinek ferqî heye bi giştî mebadi'ê şerîetê û hukmê şerîetê tetbîq dibin lê ez dibêjim milet, civak, Derzîkî, muxedirekî manewî ji qîbelê wan tucarê olê, tucarê dîn derzîkî muxedir xwariye ta derecekê ku nema ferqiyê dixê navbeyna qanûn çi ye, şerîet çi ye. Ji ber wê yekê destpêkê de ez ê Mêhvanekî min hiqûqnas û parêzer heye, Mamoste Xalid Ibrahîm ji welat ji Derbîsiyê me re. Mamoste Xalid selamû aleykum. Aleykum selam êvar baş. Hêvîdar im ku hûn baş bin mamoste Xalid destpêkê yan rastî ji ber ku tu ji derbîsiyê yî û bi em bi qederekî ji babeta xwe derkevin bi îtîbar ku tu ji derbîsiyê yî me dilê me bike cih de çi li Serêkaniyê çêdibê niha wed'ê Serêkaniyê çawa ye yanî tu ji me nîzîktir î em li dervê welat in tu li serê derbîsiyê yî derdê miletê me îro roj çawa ye rewşa Serêkaniyê îro roj çawa ye? Belê pêşî em silavê ji bo we û ji bo hemû temaşevanên we dikin û hemû karmendê Ronahî TV dikin. Bi rastî rewşa me yanî wek te got pêşî rewşa bajarê Dirbêsiyê ya Serêkaniyê ya rewşa hemû Sûriyê me re kari bêje rewşek hejarî ye, rewşek feqîrî ye, rewşek yanî pir zehmetî derbas dibin. Lê miletê me xwedî îradeyê, xwedî berxwedanê got vê pêvajoya zehmet, vê astengiya ku niha em tê derbas dibin, ge em vê pêvajoyê em derbas bikin. Ji bo enê rewşa serê kaniyê jî ji xwe me got em em pêşî di gerek em em bêjin em sersaxiyê ji bo hemû malbatên şehîdan, ji bo ji şefayê, ji bo hemû birîndarê xwe em dixwazin. Wek te anî ziman jî bi rastî ji xwe kehrebe li cem me tune ye. Em pir pir em negahdar in. Gelek tişta te got Ela Qasim xuya ye ew xortê birîndar bû. Ê berî çendakî birîndar bû li bajarê Serêkaniyê. Xuya ye çûyî ser dilovaniya xwe. Em car dibêjin ji bo wî û ji bo malbata wî sersaxî û û û ciyê rehmetê bê. Li bajarê Serêkaniyê bi rastî yanî îro sê çar roj yanî hûn wek ku dişopîn hidûek heye. Aramiyek heye lê aramiyek bi tirs e. Yanî ew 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 grûpên çekdar êg em bi nav dikin bi rastî grûpên çete ew jî bi navê Misilmanê ew jî hewl didin derbas bin belkî di warê propaganda de be belkî di warê şikestinekê dixwazin wek dibêjin rûspiyekê. rûspîtî derkevin lê ciwanên me, xortên me, xelkê me yê Serêkaniyê bi rastî berxwedanek bê hempa, berxwedanek heta dawiyê kirin ji bo mal û milkê xwe, şerefa xwe, erda xwe biparêzin. Belê, kerem ke. Spas dikim, Xwedê ji te razî be înşallah Xwedê Teala alîkariya miletê me bike û qewetê bidiyê de. Mamoste Xalid bi rastî yanî em îro roj em behsa tetbîqa şerîetê dikin, sloganeke yan şîareke li gelek bajarên Sûriyeyê hate hêldan û li serê kaniyê jî ew hêzên eskerî ew ê ku derbas bûne serê kaniyê û êrîşa serê kaniyê kirin yanî hinek dengê wa hat yanî meselê tetbîqa şerîetê destpêkê de wek hiqûqnasek yanî win nerîna we çi muşkê pirsgirêka we tetbîqa şerîetê re heye yanî Ez dixwazim vê fêm bikim wek hiqûqnas yanî çi pirsgirêkê we muşkila we hûn dijîne hûn li gel in yan hûn ferqê yanî ez dixwazim fêm bikim wek hiqûqnas ti pirsgirêka we bi şerîetê re îslamî re heye? Mamoste yanî bêtir ji xwe hûn di warê şerîetê de belkî ji me pisportir in belkî kûrtir in yanî wek zimanê erebî tu zanî wexta dibê şerîet yanî ji şer'a hatiye ji şer'a hatiye yanî hin prensîp hin qanûn hinek Tişt hatine nivîsandin, heger di hêla dîn bi cem Xweda da ketibe, heger ji hêla pêxembera wek sunnetek da ketibe, heger ji hêla hin mezaheba bin, yanî eveya hanê dibin wek tiştnî nivîskî, însanê me karibin jiyana xwe rojane pê derbas bikin, kar û barê xwe pê karibin tiştê li ser wan, tiştê li ser hevalê wan hinekî pirsgirêkê civakê pê çareser bikin. Lê yanî gerek mere baş zanibî jî wek Qanûn wek qanûn di di qanûna ana a heyî a bi taybet li Sûrî û li gelek deverên dê ê welatên bisilmana taybet yanî welatê bisilmana ku qanûnê tetbîq dikin ew qanûn jî yek ji mesadirê esasî ji qanûnê re şerîet e yanî dîn e dînê îslamê bi taybet yanî wek bi erebî bêjin ehed mesadir el qanûn şerîa el îslamiyê ye ji bo vê jî yanî qanûn ji ber wê hatiye girtin. Lê lê wek wek di gotina xwe te jî anî ziman yanî şerîeta îslamê di gelek yan bi rastî me reka bêje pêkanîna şerîetê di gelek qonaxa derbas bûye di gelek merhela derbas bûye ji destpêka ji destpêka dînê îslamê li ser pêxemberê me daket wek ayetan yanî ji destpêka wê heta niha di gelek qonaxa di gelek pirsgirêka di çawa di xîlafeta Raşîdî de yan Emewî de yan Ebasî de yan heta bigê roja îro de eweya hinekî eweya hinekî cudabûn xist navbera hin tiştan ew jî ji ber çi bû ew kesanên kesanên dixwestin bisilmantiyê ji xwe bi kar bînin ya wek ya wek li gorî xwe tefsîl bikin qiyas bikin. Mamoste Xalid yanî ez te fêm dikim û ji xwe yanî babeta min îro rastî bi taybet ser vê xala ku tenha anî ziman yanî ferq heye di nerîna min de nabeyna Hukmê şerîetê û nabeyna hukmê fiqhê. Hukmê şerîetê ew ê ku ser Pêxember eleyhî selatu weselam daketiye wek Qur'ana pîroz yan wek axiftinê Pêxember eleyhî selatu weselam û fiqha îslamî ewa ku muteedid e û muxtelif e û te anî ziman ku ji yanî seraserî 1400 salî ve çiqa hatiye guhertin. Ez an dikim ew babeta ekîd e yanî ku însan terkîz bike ser. Ma ne wile ye? Belê belê temam. Li gorî belê. Belê kerem ke. Li gorî ez ez dizanim mamoste Xalid li Sûriyeyê yanî qanûna ku îro roj li Sûriyeyê bi xeddin nezer îro desthilatdariya Sûriye bi çi rengî ye em bi hiyad li meselê mêzekin qanûna Sûriyeyê li gorî ez dizanim exlebê ehkamê wê na exlebê qewanînê wê na hatiye standin ji mecella ehkamê şer'îya de ewa ku ji qîbelê Osmanliya ve hatibû nivîsandin sala 1917. Yanî bi mana ku te anî ziman gelek qewanîn bi bi rengê şerîetî tetbîq dibin. Ev gotin dirist e yan na? Belê belê rast e. Ji xwe qanûna Sûrî wek me wek te jî anî ziman yanî yek ji mesadirê wê qanûna qanûna Osmanî bû. Xwesta dewleta Osmanî desthilatdar bû li herêmê tevayî wan wan Osmaniya jî wan jî hin qanûnê şerîetê xwedêgiravî bi kar tanîn pêk tanîn. Hinek pêşketin tetewur ketina qanûna Sûrî jî Hinek neguhertin jî yanî hinek ji qanûnên xwestin qanûna medenî jî derbasî mijarê bikin lê lê yanî wexta tu lê vegerê ez wê xîlaf wê îxtîlaf ya wê xîlaf yan yan cudahiya pir pir bibînê tu nabînê di naveroka xwe de yek ji yekê ye yanî di warê desthilatdariyê de jî di warê meselen di warê desthilatdariyê de jî meselen bi erebî ez dibêjim di şerîayê dibêjim wa emrehum şûra beynehum yanî ew yanî çawa însanê me karin heya tiştekê bi rê ve bibin gerek li hevdû vegerin gerek vegerin şêwrekê Gerek rûspiyê wê civatê yan mecalisê wê civatê karibin karibin jiyana xwe bi rêk û pêk bikin. Yan heta di warê aborî de yan di warê di warê jiyanê temamî tevahî jî de. Wek şerîeta Îslamê daketiyê erdê daketiyê wek ol wek Qur'ana pîroz ew nîqaş tê nabê yanî wek sunnet jî eynî eynî tu kar nikare pir pir nîqaş bike lê wek te got feqhî ew di mesela feqhî de di meselayê mezahiba de hin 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 guhertin hin hin tiştî derketin li gorî însanan wê wextê desthilatdariya wê wextê ew desthilatdariya îslamî yan îslam siyasî wek te anî ziman eweya xwestin xwestin îrada van însanên xwe îrada wan em kar bêjin bidizin yan ji destê wan bigirin di warê îslamiyetê bi wê sîwan û şemsiya îslamî de got ev ji cem Xwedê hatiye te nîqaş tê nabê gerek me nîqaş neke lê em tev dizanin ku yanî dînê îslamê jî daketî ji bo her zemanî û ji bo her mekanî jî salihê ku tu tetbîq bikin. Qanûna me jî îro qanûna me jî ne pir cuda ye. Belê. Mamoste Xalid, demek li gorî ku min ji te fêm kir, yanî qanûna ku heye, yanî yan jî li gorî tu fêm dikî li gorî behsê we û karê ku hûn dikin di muhama de di hiqûqê de, yanî li gorî ez ji te fêm dikim inu şerîeta îslamî, mebadi'ê am, Qur'ana pîroz wek sînorekê ye ji qanûnê re. Demek xusê ku wilo ye, ev kesê ku daxwaza tetbîqa şerîetê dikin, yanî daxwaza çi dikin? Madem vî rengê ku te got yanî Qur'ana pîroz cihê îhtîramê ye û xetekî sor e, yanî her tim wextê ku qanûn derdikevê muraeta wê tê kirin. Ev kesê ku daxwaza tetbîqa şerîetê dikin çi ye? Ez texmîn nakim evana daxwaza tetbîqa şerîetê dikin. Ji ber ku şerîeta Îslamê, dîna Îslamê yani naveroka xwe de dînekî nerm e, dînekî tesamih e, dînekî wekhevî ye, dînekî dadwerî tê de heye, dînekî yanî li pir hêla de însan tê de rehet dibe, însan kar mafê xwe tê dibîne, însan kare tê de jiyana xwe bi kar bîne. Lê ev kesê gi îro xwe dibîn mijara îro gi Îslam, el-Îslam siyasî ew el-Îslam wî dikare bêje evanê îro hatine kirasê bisilmantiyê li xwe kirine bi rastî gelekî gelekî dûrî dûrî bisilmantiyê ne. Yanî çawa em tev dizanin wek bi erebî dibêjin ew mebdeeke dibê kullul muslimî alel muslimî heramun demehu we malehu we şerefuhu we erdehu evana giş her bisilman nikare yanî çawa xwîna bisilmanan li te heram e li bisilman bisilman heram e malê bisilman bisilman heram e şerefa wî erdê wî evana giş li bisilmanan hevdu heram in wexta ku bû heram Hêvîdar im mamoste Xalid Hêvîdar in ku ku misilman yanî dînê xwe nas bikin û mura'a van tiştê ku te anî ziman û jî bêgoman hemû hedîsê pêxember in eleyhî selatû weselam. Pirsa mî dawî mamoste Xalid û bi kurtayî ku dikaribe ji min re bêjê wek hiqûqnas û wek ku hûn nêzîkî serêkaniyê ne yanî ew êrîşên ku hatin ji qîbelên wan ketaiba ve hatine serêkaniyê li gorî melûmatê we yanî ti mezahirê tetbîqa şerîetê bi rengek ji renga li serêkaniyê ferdbûn ser xelkê xelkê muhawele kirin ku li ser ahliya tetbîq bikin? Na na yanî ne em tenê em em nêzîk in em di nav de ne ji ber her kes vê baş nas bike û gelek caran jî em derin bajarê Serêkaniyê em dibînin jî yanî berê jî xezewat hebûn heger em em bi wî navî lê bikin berê jî berê jî êrîş hebûn lê ez texmîn dikim pêxember gotî yanî gevak bisilman derbasî cîkî bû yanî gerek neşt heta darekê qut neke gerek tîrekekê nekuje gerek zaroka nekuje gerek Erê bes ev ev evna evna kes tetbîq nake mamoste Xalid ka kî tetbîq dike? Yanî wextê ku muraeta vî îşî hatiba kirin ma çi îşê wan kes li serê kaniyê hebû ji xwe? Ew ji xwe ew wek te got wek hiqûqnas yanî em tiştekî ji vê nabînin dûrî îslamê temamiyê dûrî şerîeta îslamê dûnî dûrî dînê û ola bisilmantiyê heta dûnî hemû olên dijî ezmana daketin ne bes tenê ola bisilmantiyê yanî ez ez Tiştekî tenê bêjim carekê ji cara em jî bi wan rûniştin me got em miletek in gelek pêkhatiyên vê li vê li vê herêma me hene fille hene birayê me got birayê me fille hene birayê me misilman hene birayê me yezîdî hene yek ji wana re got heşa haşa ku fille birayê me qet qebûl nakim ev birayê wan ne birayê me ne yanî tu li vê zêhniyeta hanê binere dibêjin erd erdê Xwedê yî û em jî eskerê Xwedê ne û tu sînor me naparêze em bi ku herin em ê herin yanî ev hanê Mixabin, mixabin mamoste Xalid, mixabin rastî Îslam bi xelatî hatiye fêmkirin tev li ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam heye dibê di xelk însan di dinyayê de di qism in yan birakî te di însaniyetê de yan birakî te di olê de ye. Mamoste Xalid Îbrahîm hiqûqnas û parêzer ji Derbêsiyê gelek spas dikim ser vê beşdarbûna te û alîkariya te bi me re gelek spas. Ez dikim telefoneke dî merhebê mamosta û seydayê min Mela Mihemedê Xerzî. Seyda selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydayê min tê bêhna xwe li min fire bike, vîdyok heye, nizanim îhtîmala kehrebe li dev te nebê, lê xalîben tê dengê wê bike. Ez dixwazim tu dengê wê vîdyo baş guhdar bike û paşê ez te em ê karibin li gorî wê vîdyoyê em munaqeşe bikin. Hêvîdar im ji hevalê rêjiyê re got wê vîdyoyê ji me re deynin. باش. عم تبيع خمر في عالم ما عم تستجد بالدكاكين، في عالم عم تبيع بالبيوت، وهاي اللي بيسموها فلاشي عم يبيعوها بالبيوت. في ناس بتقول هاي ما بتفكر. نطلب منكم كل واحد بيثبت انه بمحل عم يبيع خمر او هاي فلاشي او عم يبيع بالبيت بالسر، بيكتبون اسمه في ذبح على المجنون. هدول اللي عم يبيعوا فلاش في ذبح على المجنون. بدنا ننظف، بدنا ننظف هاي الدولة، بدنا ننظف. ذبح ذبح، ونحن الشرع معنا ومعنا فتوى شرعية، شرعية من الله. كل هدول على الذبح بإذن الله. المجلس العسكري هاي الجمعة جمعة التوحيد. المجلس العسكري نحن اسمكم انت. المجلس العسكري بده يتوحد وبده يشتغل، بيحط ايده بايدنا، ما بيحط ايده بايدنا بس نرجع له ايده. بله سیدای ملا محمد، راستی نظام تدنگی اینا باش کر یا نه؟ راستی یعنی نظام کردی چه تدبیجن لاشيكي ولو دلرزي درعلي يعني القتل على المجرور، يعني كشتنا سرجيكرنا لسر كاريزي. يعني الجوري شريعتها اسلامي كسي جو عراقي فتخوي وثابت جو عراقي فتخوي جلداوية بچندارا. ام مثلا يعني خلق شبرنجي ويلي ميزبكي يعني ام اسلامه سيداي ملا محمد؟ بله بله. هي خوازن تجمرة بيجي تعليقات سر في فيديو يعني دي بيجي شرع بمريا كسي جو عراقي دفروشي امي وينال سر كاريزي بقرينن امي اتفاقا خوشيكن كسي جو نلقل ما بي امي سري وينا جيكن مي بقرين لسر مجرور لسر كاريزي. شريعتها اسلامي في تشتي بيجي؟ بله، شو بري حميجي فرسلاوي مشترعان ومفرجي ببرياتا تريه. تصافة وسلاوي ما جي تمام خبات خالي، رونايزه. سيداي مش خو قلنا مسألة تلفزيون أبم أزنابج متى سيدا إيه متحزكم بيج متى آمو يعني مام يعني أزويرا قلت ما يزدكم بس برقم مسألة ميديا أنا مجبور بيج متى سيدا كلامك سيداي بي. وقتها فيديو در كذا دان سر أبايا مشكلة ما شيء مشكلة ما دام خلفك زيادة نقضى شريعته ونقضى فقهيته في شريعات أو تشتي نصوص قطعية القرآن نازل بني قطعية دلالة على قطعية وفروض القرآن شو قطعية يعني حديثة في خمسة قطعية فروض وقطعية دلالة أو جيت عندك الحديثة في خمسة بيرنجي. فقهيش قوتنا علماء وقوتنا علماء حتى عيد وقت خدي حتى عيد وقت صحابي أجي خلاف دكتنا أبوان من أول كرد قوتن نا خلاف دنا شريعة ده وخلاف دنا فقهية ده بو. أب كسي ببيعة بي تعامله دكن شو قوتنا دخل شريعته ده شريعته أو مقام شريعته هجر فوق بيجي فوق شاشو وخرطه. شريعتنا إنسان يعرف فروش وفاته بدخل تدخل شريعته بحكم الناس هنا بفقهية عن اجتهاد كبير بوتيه علاقة بدخل دروع فكر وجلس دروع تيجي نبغى شو دار حشي دار عمليخ ناخذ علاقة بدخل أما أوقات ليخن يعني القرآن بيروز. Ti hukmê celdê yan uqûbe ji Iraqê ve ku jêr tune. Welakin evana yanî musîbeta me dihatiye. Wexta di dîna di riya xwe berdan û bi mirekê ji xwe ner dibe çi alimekî mezin ji me derketiye. Gerek yanî fewdakî hew ji wilo bêhtir di nahiyê dîn de jî çêbûye û di nahiyê siyasetê jî çêbûye. Kuştina însanê ji Iraqê vedixwe ya Iraqê difiroşe evaya tiştek jê di dîn de warid nebûye. Wexta ji van dîn fêm bikira ji xwe bi hukmê em nedigotin. Dîn nizanin bi navê dîn diştexilin û musîbeta me jî ji vanê wilo ye em nizanin em ê çawa bikin yanî. Seydayê me di vir de ji xwe di vir de sualekî dîtê. Yanî exlebê miletê me ne kes ne ulema in, ne kesê fuqeha in ku karibin ferqê bixine navbeyna van tiştê ku te anî ziman. Yanî hukmê firotina Iraqê ji xwe di şerîetê de, di îslamê de ji xwe nîne. Wextê ku xelk bêjê yanî her kes mu'min e, yanî her kes behweriya wî bi Xwedê Teala heye, her kes behweriya wî ne bi Pêxemberê me aleyhî selatu weselam heye. Heta ev partiyê me ku ku dibê em ne îslamî ne, yanî dibê em demokrat in, ilmanî ne, liberalî ne, Behweriya wa bi Xwedê tê, pêxember tê. Wextê ku çi ev vîdeokê weke va vîdeoya dikin, derdikevin dibe yaxê me şerîet navê. Em bijî em dijî tetbîqa şerîetê ne. Yanî û nê xelkê bikujin. Ev kesê ku bi vî rengî bêjê kafir e. Yanî partiyê me yan miletê me wextê ku çi ev vê şerîeta ha dikin û dibêjin em dijî vê şerîetê ne û vê şerîetê navin. Ev însanê ha kafir e yan na? Na wela evê golo dibêje ne gaw kafir e, ew însanê ku dixwaze şerîetê bi xelkê bide naskirin û bi xelkê şaş dide naskirin, belkî ew bêhtir nêzîkî vî gunehê mezin e ji wî kesê gestê nakin. Şerîetekî wexta ku bi awakî edalet û bi awakî rastî bê gotin ti kes nabe ez dijî wê name. Yanî bi munaseba vê gotina te îro min tilfizyonê di xelkê malî, di îhtîfal dikirin û direqisîn digot elhemdulillah ku em ji van kesê wilo xelas bûn û dûrî me ketin. Heger evana edalet û wekhevî û xweşî di nav xelkê de bicîn ban yan ew ê xelkê îhtîfal bi hatina wan bikira ne bi çûna wan a. Yanî evana musîbet in li ser dîn jî li ser dinya xelkê jî musîbet in. Em nizanin em ê çilo bikin. Ev karekî hevgirtî ji temamê misilmana, ji zanê misilmana lazim e hevdû bigirin, li ser van tişta bisekinin, bidin xuyakirin ge ev gotinê vana webal in, musîbet in li ser şerîetê û li ser hezkirina xelkê ji şerîetê re. Wexta ge. Te di vir de anî ser mesela te got xelkê malî. Yanî di vir de sualekî dî tê ziman yanî gelo nerîna te Bi van tecarubê ku xelk yanî însan hinek dewlete hewl dan ku tetbîqa şerîetê bikin. Yanî meselen îro roj em halê hazir meyzê bikin çar nimûne çêbûn yanî tetbîqa şerîetê li Êranê em meyze dikin bê bi çi rengî ye mesela wîlayetil feqîh û xiyar ji xelkê re nîne û îrada xelkê nîne. Mesela ku tetbîqa şerîetê li Efxanistanê hate kirin û me meyze kir bê bi çi rengî yanî şerîeta îslamî heta dilê xelkê xelandin. Li Sûdanê em meyze dikin Yanî hikûmetekî ji xwe şer'î ye, îslamî ye, biriya înqîlabê dihate Sûdan, nisba feqîrtiyê, nisba cehlê, nisba nexweşiyê, yanî tecarubê dîrokê jî wextê ku xelk ji me re dibêjin, yanî em jî misilman in, em oldar in, em nabê em nûnerê dîn in, em jî hez dikin şerîet îslamî tetbîq bibe, xelk ji min re dibêje, dibê yaw dibê xelîfê wey pêxember bûn, yanî xulefayê raşid bûn, dibê Ebû Bekir tenê yanî dibê filîtiye ji kuştina xelkê, wekî dî xilofayê we hemû bi destê xelkê hatine kuştin. Hûn dawa çi li me dikin? Yanî nerîna te van tecarubê ku hate kirin çi ye? Yani li cem xuya bikin, li cem xuya bikin, divê li cem miletê me jî xuya bikin. Cumhuriyet got hemû istiqlala şerîatê dikin, şerîatê dikin. Istiqlal şerîatê dike ji bo kesê xwe. Kesê dinî te behsa wan kir temamê wê istiqlala şerîatê tewfîqa şerîatê ye. Qet'an şerîat wexta ji Xwedê dibêje wa ma erselnake illa rahmeten lil alemîn. Kesî gi bi rehmê dihise û bi edaletê dihise, bi wekheviyê dihise jê nareve. Ema wexta hiqûqê xwe tê Seydayê Mela Mihemed wela bibhûre dengê te rastî zor xirab bû. Yani em gelkî kêfxweş dibin ku ti carê alîkar bê me re beşdarê. Yanî program me re divê lê rastî ji ber gotin li welatî û xetê telefona alîkar nabin me re ez daxwaza lêborînê dikim lê bi giştî yanî Seyda nuqtek îsare kir û ew nuqte jî gelekî giring e û ewa ku em dixwazin bêjin mesela şerîat û fiqh. Yanî ez wextê ku ez ji we re dibêjim yanî ferq nabeyna qanûn û şerîetê de fiqhê de nîne xelk belkî şaş vê nuqteyê fêm dikin. Netîca wê jî wek ku min destpêkê de got yanî xelk civaka me derzîkî muxedir diriya wan kesên tucarê dîn tucarê olê de vexwarina nema ferqê dixin nabeyna wî tiştê qanûn û şerîetê ka çi ye yanî di jê re hatiye fêmkirin qanûn wed'î ye yanî ji sinaeta însana ye grûpek ji însana civakek ji xelkê rûniştine hinek qanûn ji xwe re destnîşan kirine ji bo xatirê rêvebiriya civaka wana û şerîeta îslamî dane tihêlekê û ev di nerîna min de yanî mefhûmekî şaş e gerek însan û kesên oldar kesên zana gerek vî mefhûmê hana ji xelkê re zelal bikin ku bidine naskirin ferq nabeyna qanûn û fiqhê de nîne sebebê wê çi ye ku şerîet di eslê xwe de mena şerîetê çi ye şerîet yanî terîqet Rê, wextê ku yek bêjê şerîeta îslamî yanî riya îslamî û riya îslamî ferq e û cuda ye ji fiqha îslamî. Şerîeta îslamî yanî terîqa îslamî û evna nusûs in wek ku Seydayê niha got yanî ayetên Qur'ana pîroz in, hedîsên pêxember in eleyhî selatû weselam û evna sabit in nayêne guhertin muqeddes in. Xwedê Teala tekrîma însana kiriye, heq daye ulema û fuqehaa Ku biaxivin û heq daye kesên amî jî ku biaxivin. Xwedê Teala heq daye ulema û fuqehaa ku nesê muqeddes, ayeta Qur'ana pîroz, hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam lê meyze bikin û û istinbata ehkama jê bikin ev heqê kesên fuqeha û ulemaa ye û ne heqê wa ye jî ku îcbara xelkê bikin li ser wê nerîna ku fêm kirin ji axiftina Xwedê Teala yan ji axiftina Pêxember eleyhî selatu weselam. Heta rîwayet tê kirin ku Îmamê Malik wextê ku kîtaba xwe El-Muwatta çêkir, xelîfê misilmana ku dihate naskirin yanî serokê wê dewletê jê re şiyan ku zê emrê xelkê bikim ku ev kîtaba hana bibe weke qanûn. Îmamê Malik razî nebû ji ber ku eshabê pêxember gelek bûn, her yekî bi welatekî ve de çûbû, fehmê xelkê ji hedîsên pêxember re eleyhî selatu weselam cuda ye. Fe Xwedê Teala heq da kesên fuqeha û ulemaa ku istinbata ehkamê şerîetê ji ayet û hedîsên Pêxember eleyhî selatu weselam bikin û Xwedê Teala heq daye amiya jî kesên normal, misilmanên normal heq daye wa jî ku biaxivin ku ji xwe re hilbijêrin ji wan istinbatê fuqehaa. Ji ber ku fuqeha her yekî bi rengekî ye, her yekî Xwedê Teala fehm û aqilek dayê de, her yekî bi rengekî fehmekî dike ji ayeta Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam. Bîmena Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam sabit e, nayê guhertin. Ji ber ku Qur'an ser Pêxember da diket û hedîs jî axiftina Pêxember eleyhî selatu weselam. Pêxember wefat kiriye, wehî nema da dikevê. Axiftina ku Pêxember got ew e û nema tê guhertin ji ber ku wehî nema. Û ew nesêhana çi ayeta Qur'ana pîroz bê çi hedîsa Pêxember bê eleyhî selatu weselam nesekî muqeddes e kes nikare ta'nê tê de bikê. Cihê hurmetê ye. Û ev nesêhana ehkamê şerîetê yanî nusûsê şerîetê wek Qur'ana pîroz wek hedîsên Pêxember eleyhî selatu weselam nesne camid in, bêrih in. Em wek beşer, em wek kesên misilman, em Qur'ana pîroz tetbîq nakin. Ber ev nuqta baş zelal be ji xelkê re yanî netîce teşwîha mefahîma, netîce muxedîratê menewî ku di civaka me distêne ji qîbelê tucarê dîn ve xelk heqîqet cem wana winda bûwe. Em misilman, em nusûsê muqeddes tetbîq nakin. Ji ber ku nesê muqeddes sabit e, muqeddes e, camid e rih tê de nîne. Em wek misilman fehmê xwe ji nefsê muqeddes re tetbîq dikin. Ayeta Qur'ana pîroz tê, hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam tê, em wê hedîsê û wê ayetê tetbîq nakin di rihê xwe de. Em fehmê xwe ji hedîsê û ayetê re tetbîq dikin. Nimûne, Pêxember eleyhî selatu weselam di hedîsekî xwe yê mubarekî şerîf de dibêjê, Men ehya erdan meyyîteten fehiye lehu. Kesekî ku erdekî bor, bêxwedan, ava bike, îslah bike, ew erdê hana jê re ye. Ev nesekî muqeddes e, cihê pîrozê ye, cihê îhtîramê ye û nayê guhertin. Lê nessekî camid e. Ez û te wextê ku em werin vî nessê ha tetbîq bikin, me erdekî bor dît ne bêxwedan e, em ê rabin îslah bikin. Ez nikarim vê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam bi hedîs tetbîq bikim. Em çi dikin? Em fehmê ulema ji nessê Pêxember re eleyhî selatû weselam tetbîq dibikin. Wek nimûne du fehm hene ji vê hedîsa hay Pêxember re eleyhî selatû weselam. Fehmê ewil fehmê mezhebê Îmamê Henbelî ye, Îmamê Henefî ye. Îmamê Henefî dibêje, Rast e, heqê te heye ku erdekî bor bê xudan hebe tu ji xwe re îslah bikî, bi lazim e bi şertê ku serokê wê dewletê, muhafizê wê wîlayetê îznê bidê te. Ev fehmek e ji fehmê nessê muqeddes re. Fehmê di duwa, fehmê mezhebên dî ye wek mezhebê Şafiî û mezhebê Malikî dibêje rast e, heqê te heye lê ne şert e jî ku îmam îznê bidê te. Em li vir bûne du fehm. Yek dibêje gerek bi îzna îmam bê, bi îzna serok bê, yek dibêje ne bi îzna serok bê jî çêdibê. Demek wextê misilman tên tenfîza hukmê Xwedê Teala dikin yan hukmê Pêxember aleyhî selatu weselam dikin ne hukm bi xwe tetbîq dikin. Fiqhê ulemaa, fehmê ulemaa tetbîq dikin û fehmê ulemaa jî wed'î ye, yanî beşerî ye. Wextê ku xelk derdikeve dibê em tetbîqa şerîetê dixwazin. Slogana di van di meşa de û di muzahara de derdikevin em tetbîqa şerîetê dixwazin. Tu pirsyar dikî tetbîqa şerîetê çi ye? Bi terîqa tetbîqa şerîetê ehkamê îslamê ne. Ehkamê Îslamê te ji ku dê anî? Wê bêj hedîsa pêxember û ayetên Qur'ana pîroz. Hedîsa Qur'ana pîroz û ayetên ayetên Qur'ana pîroz û hedîsên pêxember aleyhî selatu weselam cihê îhtiramê ne û em behweriyê bi wan dikin. Lê kujan nes tetbîq dibe ke em nessê xwe ayeta Qur'ana pîroz, hedîsên pêxember aleyhî selatu weselam em wan tetbîq dikin yan em fehmê ulema û fuqeha û mezahiba tetbîq dikin? Wê bê na em fehmê fuqeha tetbîq dikin. Kujan fuqeha em tetbîq dikin? Nimûne wê bêje ez Şafiî me gerek em Şafiî tetbîq bikin. Hukmê şerîetê, tetbîqa şerîetê wek Îmamê Şafiî gotiye. Yan wek exlebê xelkê bêfehmê selef, wek selefiya gotiye. Tê jê re bêjî tu wek muwatin heqê te heye, gotina te dirist e, gerek şerîeta îslamî li gorî fehmê Îmamê Şafiî tetbîq bikî. Lê birayê te yê muwatin ew jî cîranê te ye, heqê wî jî heye nerîna xwe bi rengekî dî bêjî. Ji ber ku wek ku me got, ew fehmê ulemaa, fehmê fuqahaa şuxlê yanî beşeriyetê ye, însana çêkiriye û fehmê ulemaa jî muxtelif e. Xwedê Teala her yekî bi rengekî fehm daye wana. Wextê ku em werin qanûna xwe çêbikin, em ê îxtiyar bikin. Bi mana, careke dî dubare bikim. Tetbîqa şerîetê di rengê wê hene. Rengê ewil ehlî ye, yanî navbeyna mutede wek beşer. Ez rojekê zê li gorî mezhebê Şafiî destmêja xwe bigirim, ez ê du muwaş serê xwe şil bikim destmêj girt. Roja di duwa ez ê li gorî mezhebê Henefî çê bikim, ez ê ribek serê xwe şil bikim û dirist e. Û ez kêfa xwe me, rojekê Şafiî me, rojekê Henbelî me, rojekê Henefî me, ti qoçanê, ti mezheba jî li ser min nînin. Ez bi dilê xwe me. Lê rengekî dî heye ji tetbîqa şerîetê. Ew çi ye? Ew wextê ku ez û te bikevine qirka hev de. Wextê ku ez behweriya min bi fikrekê tê û behweriya te bi fikrekê tê, em muhtacê qazî ne. Ku qazî ji me re bêjî me li gorî kûjan fikrê me derbas bibin. Yanî em nimûnekê bêjim. Însanekî gote pîreka xwe here min te berdaye bi her sê telaqa. Hukmekî şerîetê ye. Zilam wê bêje pîreka xwe were min te vegerand. Pîrek wê jê re bêje bê ez te navegerim. Ji ber ku te ez berdam sê telaqa. Ne tê vegerê ne tu navegerê li gorî şerîetê wilo dibêje tê vegerê. Hûn ketine qirka hev de. Wextê ku hûn ketine qirka hev de hûn mecbûr in herine cem qadî. Wextê ku hûn herine cem qadî. Di rengê şerîetê hene. Şerîet heye, fiqhê ulemaa heye, yek dibêje însanê ku bêje pîreka xwe here min te berdaye bi her sê telaqa jina wî jê hate berdan û nema îmkan heye jina wî na lê vegerê heta tenkihe zewcen axer. Fiqhekî dî heye wek fiqhê Henbelî, wek fiqhê Îbnû Teymîye dibêje na telaqê sisiya di yek civatê de îtîbar dibe yek telaq. Her du gotin hene. Qadî. Wê her du gotina ji te re bêjê yan yek gotina ji te re yek gotinê wê ji te re bêjê? Çênabe du gotina ji te re bêjê. Ji ber ku wextê ku her du gotina bêjê bi rengekî wê te razî kê û bi rengekî wê pîrekê razî bikê û em negihana dawiya muşkilê. Mecbûr e qadî yek gotinê hilbijêrê. Sewaen ya ku dibêjê jin hate berdan yan dibêjê ku jin nehate berdan îtîbar dibê telqek. Ewa ku qadî bêjê kî îxtiyar dikê? Em, misilman. Dikevê hilbijartinê de. Qanûn dikeve hilbijartinê de, di riya perleman de, di riya meclisê şûra de, di riya ehlil hel wel eqd de, di riya istiftaa am de em ê yekê ra'yekê hilbijêrin. Ew ra'ya ku me hilbijart wextê ku ez û te bikevine qirka hev de em lê vegerin em ê nîvisên. Ku me nîvisan aha qanûn e. Ev qanûn e. Ji ber wê yekê ez tişkî dî ji we re bêjim. Wextê ku ez ji we re dibêjim exlebê dewletên misilmana bi rengekî ji renga hukmê şerîetê tetbîq dikin bî mana. Ulemayê me îslamê gelek in. Yanî îro roj belkî nav xelkê de meşhûr e dibê wela Hembelî, Henefî, Malikî, Şafiî. Ji bîr nekin ev çar kesê ku li ser zimanê we ne, ev çar mezhebê ku hikûmat û desthilatdar li pişt wa bûn, şohret û qewet dane wan mezahibe. Hemberî wana bi dehan û bi sedan ulema û mezahib hene. Ji ber wê yekê ey qanûn di nerîna min de ey qanûn perleman rûnê di ey mesele de di ey babet de di ehwalê şexsîye de bê di medeniyata de bê di tetbîqa hudûdê de bê di ey nerîn de wextê ku werê biryarekê bidê illeh wê ew gotina wî ne rastî gotina yek ji mezheba ê. Û hinganê ew mezheb mezhebekî muhterem e, cihê qedrê ye û em ji şerîeta îslamî dûr neketine. Mana wê ne divê xelk şerîeta îslamî fêm bike. Û ew kesê ku dibêjin em ê tetbîqa şerîetê bikin, mixabin ew kesê hana tetbîqa şerîetê fêm nekirine. Exlebê xelkê me jî ditirsin, wela sibe ku şerîet tenfîz bibû, em ê desta jê bikin wek gunha ew şêxê gunha me danî ser vîdeo, yanî tehdîda xelkê dike kuştina li ser mecrûrê. Ji bîr nekin, şerîeta îslamî wextê ku hudûd danîne, wextê ku ehkamin danîne kuştin kuştin bê, destjêkirin bê, ne li ser wan mesela ye. Yanî em bêjin nimûne, di şerîeta îslamî de însanê ku zina bike û mutezewic bê gerek recmen hetel mewt. Ev hukmekî şerîetê ye, hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam hatiye. Ev hukmê hane ne li ser zinayê ye. Bere ev nuqte di serê we de baş şiyar bê. Hukmê Îslamê wextê dibê nê xelkê bikujin ser zinayê ne ser zinayê ye. Ji ber ku însanekî ku zina kiribê di mala xwe de li odekê de bêyî ku kesî bibîne kes daxwaza tiştekî lê nake. Û ji Îslamê ji xelkê naxwaze jî her yekî ku xirabî kir kêmasî kir were cem qadî bêjim kêmasî kiriye. Heta hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam wextê ku tetbîq kiriye ew sehabiyê ku hatiye gotiye ya Resûlê Xwedê min zina kiriye ka min tahir ke Pêxember çend muhawelat kirine ku bela xwe jê veke herê. Oxira te ya xêrê be min deng nekir heta ku israr kir. Hukmê şerîetê li ser civakê ye. Yanî hukmê şerîetê tetbîq dibe demê ku çar kes bibine şahid û ew şahidê hana curmê zinayê bi çavê xwe bibînin, hinganê hukm tetbîq dibe ne li ser zinayê, ne li ser neîhtîrama civakê. Û illa ku însanek zina kiribê di navbeyna çar dîwara de hukm nîne û ti cerîmet nîne ku em wîna li ser wîna muhakeme bikin û ew Xwedayê xwe tobe kir Xwedê Teala wî efû bike we efallahu amma mada we tewbetu tecubbu ma qebleha we taibu mine zenbî kemen la zenbe lehu. Ya di duwa, ew kesê ku dixwazin tetbîqa şerîetê dikin, çi mefhûmê tetbîqa şerîetê ye? Tetbîqa şerîetê ku werin destê xelkê jê bikin, tetbîqa şerîetê Hezretê Umer Ibnul Xettab ku xelîfê pêxember bû eleyhî selatu weselam, carekê vakiriye walîkî xwe li ser Iraqê. Jê re gotiye eger yekî diz te girt û hate cem te, tê çi bikê jê? Gotiye tê destî wî jê kim. Gotiye dirist e, tê destê ê diz jêkê. Lê here û şiyarê xwe be, eger yekî birçî jî hate li dev min dê destê te jêkim. Ji ber wê yekê wextê ku însan ti civakê ti hazir nekê ku ti esbabê cerîmetê men'e nekê, heqê te nîne ti muhaseba xelkê bikê. Wextê ku xelk birçî ye, xelk tazî ye, heqê nanê xwe xelk didizê wek van rojê reş ku li ser serê miletê me tê, tê çi hukmê şerîetê ser xelkê tetbîq bibikê? Mixabin exlebê xelkê şerîeta îslamî fêm nekirina. Şerîeta îslamî edalet e. Şerîeta îslamî îhtîram e. Ji ber wê yekê gotinekî gelekî meşhûr heye, Mihemed Ebdo wextê ku alimekî meşhûr e ji ulemayê Misrê, demê ku hatiye Sorbonê û şehda xwe standiye, vegeraye Misrê ji wan re gotiye, Ez çûme Ewropa, li Ewropa min îslam dît, lê mixabin min musulman nedîtin. Lê demê ku ez vegerame Qahîre, min misilman dîtin, lê mixabin min îslam nedît. Û ev na gotinekî gelekî meşhûr e, Rocê Garûdî jî dibêjê, dibê Elhemdulillah ku ez bûme misilman berî ku ez misilmana bibînim. Çima? Dibê ji ber ku wextê ku ez îslamê dixwînim, îslam tiştekî pîroz e, îslam edaletê dixwaze, îslam wekheviyê dixwaze, îslam dibêje derewa nekin, exlebê misilmanan derewa dikin, îslam dibêje wekhevî. Misilman heqê xelkê dixwin îro em miletê Kurd şahidekî eyan li ser ser newekheviya ku misilman muamelê bi me re dikin. Îslam dibêje hîl û xapa nekin. Tu meyze dikê bê çi hîl û xapa ji qîbelê misilmana ve heye. Ji ber wê yekê wextê ku dibêjî elhemdulillah ez misilman bûm netîca ku min Îslam xwendiye li gorî Qur'ana pîroz li gorî hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam berî ku ez çav misilmana bikim berî ku ez çav teserrufatê Îslamê bikim wextê ku şerîeta Îslamî Emrê xelkê nekiriye bi hudûdekî, bi cezaekî ew kesê ku Iraqê difiroşê. Şêxek derdikeve her yekî bû bi ji kîsî xwe û bavê xwe diaxivê, ez ê serî wî na jê bikim li ser mecrûrê xelk wê bicefilê. Yanî wek pêkenok jî dibe yekî nemusilman musilman bûwe. Dibê jê re gotine madam tu musilman bûwe yek şertê Îslamê gerek em te sinet bikin. Gotiye sinetkirin çi ye? Got wela sinetkirin divê em serî wî jêkin. Got ya bo wela min navê. Ez piştî vî emrê wî serî jê kim min navê. Ez ê terka Îslamê kim, min li Îslama wan nevê. Got wela vêce di Îslamê di cem me de ê got terka Îslamê jî bikim serî wî jê dikin. Yaw got ev çi Îslam e? Ê daxil û yuqta yuqta we xaric yuqta. Yanî ê got derbas bi Îslamê hûn jê dikin û ê got derdikeve jî hûn serî jê dikin. Îslam ne ev e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Înne minkum muneffirîn, hinek ji we kesa hene dilê xelkê ji Îslamê dixelînin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Yessirû wela tuessirû, beşşirû wela tuneffirû, ser xelkê sivik bikin, barê xelkê giran nekin, mizgîniyê bidine xelkê keze, xelkê keze bi qetandî nekin. Mixabin xelk Îslama me pîroz fêm nekiriye. Îslam ewa got Pêxember aleyhî selatu weselam ji civatekî berberî, civatekî bêqanûn, civatekî bêîhtîram, Civakekî bi îhtîram û qedr jê çêkir. Hêvîdar in ku xelk Îslama pîroz nas bikin. Ez ê navberekê dimê de rastî tê me bîra we ku piştî navberê, piştî reklamê hûn dikarin beşdar bibin di pirsê xwe de di riya xetên telefona de. Ew xetên telefona ku niha li cem we diyar dibin, 00 32 53 68 39 50. Xeta dî, 00 32 53 68 39 47. Benda me bibin piştî reklamê. أعزائي المشاهدين، قال معاذ الخطيب رئيس الائتلاف الوطني السوري المعارض أنه مستعد لإجراء محادثات مع ممثلي الرئيس السوري بشار الأسد. طبعا حزبنا حزب الاتحاد السرياني يعني بداية الثورة السورية طبعا هو مع التغيير السلمي في يعني طبعا سوريا طبعا هي ثورة الشعب يعني ما ننكر هذا الشيء يعني. سوريا الجديدة، سوريا المستقبل، نحن أيضا في موضوع الحديث تحدثنا أنه سوريا لكل السوريين. طبعا كعناوين أساسية يعني نحن بنطالب سوريا المدنية التعددية الديمقراطية. هذا الشيء طبعا يكفله دستور يكون متوافق عليه من كل السوريين. الدستور هو اللي يقدر يكفل كل حقوق المواطنين. دووبارە خوشک و برایên hêja û birûmet silavê Xwedê li we hatine beşê diduwa beşê pirsê we niha jî rastî ez li we dirêj nakim telefonek min heye Cemîl ji Elmanya fermo. Keke Cemîl. Êvar baş. Êvar baş ser çava kerem ke. Êvar baş şêxê me. Ser serên kerem ke. Maçî dikim. Spas dikim xweş te razî be inşallah. Bi rastî pir kêfa me ji bernamicê te tê. Qublena me em li te pîroz dikin û li hemû miletê Kurd pîroz dikin. Spas dikim memnûn Xwedê ji te razî be inşallah. Bi rastî kesê wek te wilo hêja û gotinê wan ji ê melaîketan e. Bi rastî pir miletê me bi hacetê wan îro. Spas dikim hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku em karibin heqiyê û rastiyê her tim bêjin û alîkarî miletê xwe bin înşeallah. Fermo. Yanî îştegaliyê we hemû heq in û hemû rastî ne û vera bernamicê we jî li ser şerîeta îslamê ye. Tu sax be keke Cemîl me em hewl didin ku em rastiyê bêjin em nabêjin em rast didin. Lê em bi dengekî bilind difikirin em hewl didin li gorî şerîetê li gorî ehadîs û ayetên hene em li gorî wêna em hewl didin ku em xwe nêzîkî heqiyê bikin îdîaa heqiyê mutleq e û karê Xwedê Teala tenê ye. Wala wala bijî evaya medresa Şêxê Şehîda ye Şêx Me'şûqê Xiznewî ye ev medresa wî nage gotinê wî ê herî heq in di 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 Rojhilata Navîn û la misilmana di giştikî di bi rastî. Spas kim Xwedê ser razî be înşallah xwe hêvîdar in ji Xwedê ku em nebine eyb û ar ji we re. Şehîda banaya Ti kes di nûka wî tiliya wî na bi xwîn nedibû bi rastî. Û di Rojhilata Navîn di la misilmana de hiqa zarok, hiqa zilam, hiqa xwîn nedirijiya bi rastî. Tu sax be înşallah dîsa hêvî bi miletê me heye. Ew dayika ku Şêx Meşûq anî dunyayê ew dayik hê hazir in di xortê me, keçê me, miletê me karê xwe, wacîbatê xwe dikin. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku qewet û alîkar be bi we re înşallah. Ke rastî jî yanî mektûbek taybet bo min hatiye ji serê kaniyê û serê kaniyê taybetî yanî gerek yek wextekî cuda bidiyê de mektûbekî dirêj e 4-5 pirs tê de hene ez ê hewl didim ku bi ecele jî ez karim bersiva wêna bidim yanî ew mektûb muwecehe Şêx Murşid yan Şêx Murad re Şêx Murad bernameyê ne li vê de ye, heker Xwedê Teala qismet kir em ê wî jî rojekê ên beşdar bikin înşeallah. Lê ez karim bi kurtî ji we re bêjim, dibê çi nerîna te bi van tiştê ku li serê kaniyê çê dibe navbeyna miletekî ku pa erdê xwe, malê xwe, şerefa xwe diparêzê hêmberî wan kesê ku êrîş dikin bi navê Îslamê, ji xwe mutleqa ev tiştekî hana nayê qebûlkirin û li şerîeta Îslamî de jî nayê tetbîqkirin. Pêxember eleyhî selatu weselam emrê me kiriye ku em dîfaa xwe bikin, em xwe biparêzin. Nefsa xwe, malê xwe, erdê xwe, irdê xwe, em heta ku em ku nefsa xwe, rihê xwe em jî em bikne ber wê de qurban. Hedîsa sehîhe Pêxember eleyhî selatu weselam zilamek hatiye cem wîna gotiye ya Resûla Resûlê Xwedê eger yek hat dixwaze malê min ji me bistêne ez çi bikim? Pêxember eleyhî selatu weselam jê re gotiye nediyê de. Gotiye eger qebûl nekir gotiye şerî wî bike. Got eger ez hatime kuştin gotiye tu şehîd î. Got eger min ew kuşt gotiye ew di agirê cehnemê de ye. Fe ev yanî heqîqeteke ku ku miletê me li ber xwe didê. Pêxember eleyhî selatu weselam di hedîsa dî mubarek de eleyhî selatu weselam dibêje ew kesê ku di ber şerefa xwe de, di ber malê xwe de, di ber xaka xwe de, di ber irdê xwe de rihê xwe qurban bide ev kesê hana şehîd e. Pêxember eleyhî selatu weselam hedîsa sehîhî sabit e. Însanekî musulman carekê ji cara hewl daye ku çavê xwe Li mala pêxember mêzekê ka çi di mala pêxember de heye pêxember raştiye darekî û hewl daye go çavî wî na bipeqêne wextê go pêxember eleyhî selatû weselam hewl daye go çavê zilamekî dixwaze bes meyzê bikê di mala pêxember de bipeqêne çawa însanekî go raştiye çek û êrîşî mala min dikê bajarê min dikê zarokê min dikê dikanê min dikê erdê min dikê mutleqa ev kesê hana gerek însan di wecihê wan de kar bikê belê. Kak Îbrahîm ji Tilcemanê fermo. Bela te bi xêr şêxî. Ser serê min Xwedê ji te razî be înşeallah. Spasiya te û programa te dikin. Spas Xwedê ji te razî be fermo kak Îbrahîm. Şêxî ji ber vê mijara te ya îro yê beriyan ha jî yanî weka ez pir guhdariya mijarê te dikim ev qas ulemayê dînê îslamê Ê di rêza Mihemed Seîd el-Bûtî û Qeredawî de ez dibêjim pir hene. Bi hezara hene. Hevqas hijmara va ulemayê dînê îslamê li min bibhûre ez hinekî wilo zêde tûj im li ser va kesê weke wana. Tu li ser min ne tûj be, tu li ser kê tûj be îşê min pê nîne ez xwediyê xwe nefsa xwe me. Spasiya te dikim. Evna weke ku piştî Helebça mu'temerekî îslamî çêbû li Kuwêtê, hemû ê di rêza wa de bûn. Hemûa jî cîhad li Kurda pîroz kirin. Ev ev ulemayê ha vê yanî bi vê hijmara ha ev nîfaqa ha û vê xişa ha û vê îhtiyala ha û tezwîra ha yanî ser çi esasî vê qas îhtiyalê û tezwîrê û nîfaqê dikin. Gelo qey yanî ev li weka ku te da xuyakirin yanî merceha we qey ne ayata Quranê û hedîsa pêxember. Ev yek ji ya dîtirê şêxî yanî çima nê piştî Quranê û hedîsê îcma û îctîhad û qiyas çêbûye. Gelo gelo kêmayîn in kêmayîn in hene heta ev çêbûna? Belê belê spas dikim kek Îbrahîm gihişte min pirsa te. Kek Mihemed ji Sûdan. Ya Kurdê me Sûdan jî çêbûne. Kek Mihemed ji Sûdan. Mihemed Sûdan. Selam aleykum. Aleykum selam û rahmetullah fermo. Alo. Ser çava kek Mihemed kerem ke. Dixwazim dixwazim bi Şêx Maşûq bipirsim li cem me gelek haret hene ku haretê misilman tê de pir bin werqas meşakilê xwe jî pir in. Na li cem me hene mesela haretê hê mesîhî tê de ne û haretek hê misilman tê de ne. Haretê mesîhan tim meşakilê xwe tune nîhayî ye ne bi xwe re ne bi xêrî xwe re. Belê bes bi ku haretê tê de musulman pir bin belê meşakilê xwe jî zêde ne. Yani mefrûd e em dînê îslamê em elima dine ku em tim dînê tesamuhe em bi hev re baş bin bi hev re alîkarî bikin zanî. Em lêra bilaks yani meşakilê me jî mesîhan bîtir in di haretê me de. Belê gihişt pirsa te kekê Mihemed. Spas bira. Kek Îbrahîm rastî yanî ew ulemayê ku bi vî rengî diaxivin yanî ji bîr nekin yanî ulema jî beşer in wek ey însanan e kesên baş nav wan de hene kesên xirab wan de nav de hene gelek kes hene dînê xwe bi dunya bi axireta xwe û dînê xwe bi dunya xelkê difiroşin ji bo xatirê mensibekî ji bo xatirê cahekî ji bo xatirê perekî dînê xwe û îmana xwe difiroşin yanî û ev nimûneyê wana Yanî me dîtin yanî bê çiqas kesê wilo hene ji ber wê yekê yanî nemên ne ecemayî gelek ulema in hene bi navê ulema ane lê ti alim ser wana nayê gotin kî mire ye? Kek Kawaş Beyrûdê fermo? Kawaş Beyrûdê fermo? Belê ew ulema bi vî rengî gelek in gerek însan dînê xwe nas bike û neyê girandin bi va ulemayê wilo û pêxember aleyhî selatu weselam daye diyarkirin ayeta Qur'ana pîroz Ji me re daye diyarkirin ku kesê wilo wê hebin, yeşterûne bi ayatillahî semenen qelîle, bi ayetên Qur'ana pîroz, bi hedîsên pêxember kirîn û firotinê dikin ji bo xatirê mesalihê xwe. Mewdû'ê di duwe mesela îcma û qiyas û ev meselê hana yanî ji bîr neke îslama pîroz exlebê xwe de bîngeh dane nivîsandin yanî dane diyarkirin. Wekî dî mustecidatê nû di heyatê de muhtacê hukmekî ne ku tu li gorî wê bidî. Nimûne ez te re bêjim ayeta yanî Qur'ana pîroz û hedîsên pêxember îslam wek nusûsê qet'î gotiye Iraq heram e. Piştî Iraqê pêxember di zemanê wî de ne efyon hebû û ne wiskî hebû ev qas zemanê pêxember di aleyhî selatu weselam de nebû. Em ê çawa hukmê ê wiskiyê nas bikin? Yanî ka îro roj li Qur'ana pîroz li hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam hemikî bigere Ji ewwela wêne heta taliya wêne ayetek nîne yan jî hedîsek nîne ku sere bêje wiskî helal e yan heram e yan hêrwîn û muxeddirat helal in ya heram in. Mecbûr e ulema hukmê xwe istinbat bikin yan qiyas bikin. Ulema meyze kirin çima Iraq heram e got ji ber ku te'dêl aqil dike hinganê hukmê Iraqê avêtine li ser muxeddirat û wiskî ji bo xatirê Em jê re dibêjin qiyas. Yanî bi vî rengî musteciddatê nû. Îro roj yanî di zemanê pêxember de eleyhî selatu weselam nimûne beng nebûn. Îro xelk me sual dike beng helal in yan heram in? Yanî ev hemî musteciddatê nû ne muhtacê ku mela, kesên alim, kesên feqîh hukmekî îslamî bêjî. Ew hukmê îslamî jî ne hukmê Xwedê ye. Bere ev nuqta baş şiyar bin xelk jê re. Ew nerîna ê alim li gorî bingehê îslamê fêm dike. Ti carî ne hukmê îslamê ye. Kak Diyab ji Silêmaniyê fermo. Selamu aleykum mamosta gyan. Aleykum selam û rahmetullah ser çava fermo. Mamosta min be Soraniyê xwastim mamosta gyan. İnşallah sê digihim fermo. Mamosta پێش هەموو شتێ سەری خۆمان دانوێنین بۆ ئەو شەهیدە نەمرانەی کوردستانی ڕۆژئاوا هەموو خەڵکی سلێمانی دڵی هەموو خەڵکی سلێمانی لەگەڵ ئێوایە مامۆستا گیان. سپاس دکن خودش te razî be inşallah. ان شاء اللە بە هەر چوار پارچەی کوردستانەوە بە یەک شاد ببینەوە بە یەک بە یەک و ئاشتی ببین مامۆستا گیان خەڵکی سلێمانی بە هەموو کۆمەک و یارمەتیەکان لەگەڵ کوردستان لەگەڵ هاوخوێن و هاو براکانمانی لەوێ مامۆستا گیان ان شاء الله هەموو تعالی کاتێ ئەو دوعای ڕۆژ نزیک خێر بێ. ئەکەین بۆ هەموو کاتێ دوعای خێر ئەکەین بۆ براکانمان لە ڕۆژاوا مامۆستا ئەلو بەلێ بەلێ فەرموو کاک. مامۆستا گیان. دوعای دوعای خێر دوعای خێرتان بۆ کەین هیوادارین بسەرکەون هیوادارین لەم شەڕەی دژ بە تیرۆر و تیرۆرستان کە بەسەر کوردی بەسەر کوردی هەژارە بەسەر کوردی چەوساوە ئەیکەن ئیشەڵڵا سەرکەون. آمین ان شاء الله سپاس بکە کە دیاب خودش ترازی به ان شاء الله خوی تعالی آلی کار به نیزیک ان شاء الله ام وی کوردستان خوی پیروز حمیکی هر چار پارچه خو ام رزگار کری ببینین ان شاء الله کاک محمد باشور کوردستان فرمو. مرحبا شێخێ من. سەر چاوێ من خودش ڕازی بە انشاءاللە. چاوە شێخێ من باشم. سپاس دکم ممنون هێڤیدارم گۆ ونجی باش بن. شێخێ من ez di ser te radimîşim. استغفر الله ئەو گۆتنە em dixwazin kulturê xwe rakin lo yanî. Şêxê me ana hatine Kurdistanê em dixwazin کەس حەمەد دەنگێ تلفزیۆنا خۆ کێم بکە تەلەفۆنێ من باخڤ دەنگێ تە بکم. Em dixwazin miletê me rizgar bibe, em vegerin malê xwe, yanî em perîşan bûn, em yanî em bûn şêxê me. Belê kek Muhammed inşallah Xwedê Teala alîkar be yanî rastî em dizanin yanî rewşa we bi çi rengî ye ez di wextekî nîzîk de jî li başûr bûm riya xwe bi domîzê xist û me miletê xwe dît yanî bi çi rengî yanî jiyanekê dikê rastî zehmetîkî gelkî giran e Xwedê Teala alîkariya we be inşallah Xwedê Teala wek dibêje qewetê bidê we yanî sebrê bikin nîzîk inşallah yanî di rastî de ew xortê me miletê me Îro roj ji ber xwe didê hêvîdar in ku yanî nîzîk wext de hûn karibin vegerin înşeallah. Kek Kawa ji Beyrûdê fermo. Êvar baş Seydayên. Ser çavên bira Xwedê ji te razî be înşeallah. Em spasiya te dikin ji wî bernamecê xweş û em dixwazin serkeftin ji te re. Bes di nerîna me de gelkî muteexir hat û em gelkî spasiya te dikin û saeta we xweş. Em muteexir werin çêtir e ku em ti carî newin kek Kawa înşeallah. Yanî her tim yanî divê em mutefail bin yanî carna teknîk yan jî zirûfê însan alîkar nabin ku ev bername zû hatibe yanî elhamdulillah talî jî hat yanî em spasiya rastî di vir de jî spasiya îdara Ronahî TV dikin ku ew derfet dane min û em karibin di hestê xwe fikrê xwe nerînê xwe em ji miletê xwe re pêşkêş bikin û alîkarin pê re. Lê em dereng hatin çêtir bû ku em ti carî nehatiba înşeallah. Ew ez rica dikim telefona hûn hew qebûl bikin wext gelkî kurt e. Ez ê bêjim ser mewdûê kek Mihemed ji Sûdanê pirsyar kir inu heratê musulmana gelek meşakilê wê hene. Yanî Xwedê Teala alîkar be. Yanî kesê ku Dînê Îslamê nas bike gerek dînê Îslamê men'a xelkê bike ji wan kêmasiyan wan xiraba yanî hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam heye dibêje kesê muflis ew kesê ku roja qiyametê tê li mêj kiriye rojî kiriye hec kiriye zikat kiriye lê hatiye te'del vî kiriye xeber kiriye vî malê vî diziye roja qiyametê ew qa li mêj û rojî û hece û zekata wî ne hemi boş dişê muqabilî we qan xirabiyê ha kirine ji kesê musulman tê xwestin ku însanekî baş bê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje el muslimu men selime el muslimune min lisanihi we yedih Kesê musliman ew kesê ku muslimanê dî ji zimanê wî ji destê wî na bêne parastin, mixabin yanî musliman tetbîq nakin, hêvîdar in ku Xwedê Teala heme me hemika hedayet bike. Ez divegerim mektûba ku ji serê kaniyê hatiye, dibê çi nerîna te bi karê ku hêzên parastinê YBK'ê dike di Helebê û Efrînê û serê kaniyê, ev karê ku dike munafiyê şerîeta îslamî de yan na, ti carî îtîbar nabê munafî şerîeta îslamî re, bil'ekis Pêxember aleyhî selatu weselam yekemîn şer û kar û xezwet di jiyana xwe de kir, Xezwa Bedrê, Xezwa Bedrê hate kirin ji bo xatirê ku misilman malê xwe, heqê we, ew ê ku ji we hatiye standin vegerênin. Xezwa Xendeqê xelk hicûmê Pêxember aleyhî selatu weselam kir Medîna Munewwer, Pêxember aleyhî selatu weselam bi eshabê xwe re derket hîmayeta xwe û dîfaa xwe kiriye. Ve ti carî ew karê ku YPK'ê dike yanî di himberê van hêzên ku ku tên êrîşên harat û bajar û gundê Kurda dikin ti carî îtîbar nabe munafiyê ji Îslamê re bil'eks îtîbar dibe karekî pîroz. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku tewfîqa we bide wan kesê ku hewl didin ku mentiqa me bikine gola xwînê ew gola xwînê li wî vegere înşeallah. Pirsa dî sual dike dibe eger şêxê şehîd e. Şêx Meşûqê Xeznewî nabeyna me de be îro û tiştê gulserê keyaniyê dîtiba wê li direx kê de sekinîba li gel YPKê wê sekinîba yan li gel wan hêza wê sekinîba Şêx Meşûqê Xeznewî wek ku mijê fêm kiriye destpêkê de wê hewl daba ku sik yanî sulhek xistiba nav van de yê tevlû ku yanî wek îro roj jî wê Şêx Meşûq fêm kiriba ku ev kesê hana sulhê naxwazin û heqê miletê Kurd naxwazin. Ez wilo behwermend im ku Şêx Meşûq wê ji. Hindî werê dest pê kiriba heta bi derbasiyê wê milet li ser linga rakiriba, wê milet şiyar kiriba ku piştgirtiya miletê xwe bikin li serê kaniyê, bi yek destî, bi yek dengî wê wezîfa Şêx Meşûqê Xeznewî hinganê Xwedê Teala rehmê lê bike û li hemû şehîdê me yê Kurda bike wê wezîfa wî na hinganê ev be û ji ber ku ew êrîş ti carî nayê qebûlkirin. Pirsa dî sual dike ji heqê kê ye ku miletekî yan civakekê tekfîr bike ev heqê şêxa ye yan tekfîr usûlê wê heye? Mutleqa wezîfa şêxa ku hukma bidine diyarkirin ne wezîfa wa ye ku hukma li ser xelkê tetbîq bikin. Wezîfa ku tekfîrê tetbîqa kufrê li ser kesekî mueyin ev wezîfa qadî ye û qadî jî heta ku ji xelkê re şirove neke û heta ku mewani'ê wêna neyê nehilandin heqê kesî nîne ku ji wî re bêje ev kafir e. Heta ji wesiyetên misilmana wextê ku êrîşî gundekî dikirin, bajarekî dikirin, digo meyzekin eger mizene yan jî azan tê de heye, demek ev elametekî ku ev bajarekî yan gundekî misilman e. Welhemdulillah ez dibêjim gundê me misilman e eger bi blokên camiya ku em ava dikin blokê me gelek in û gerek xelk fêm kiriba ku em jî miletekî misilman in, em dibêjin eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Xwedê Teala wek ku dibêje heqê me ji wan kesa re nehêlê, ew êrî yanî hêzên ku êrîşî bajarê û gundê me kirin, Xwedê Teala keyda wan li wan vegerênê, Xwedê Teala mentiqê me bipar mentiqê me biparêzê înşeallah. Nizanim eger min pirsê we hemû bersiv dan, yanî eger kêmasî ketê de wextê min gelkî kurt e rastî, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku me karîbû alîkariya we bikin. Ez tênim bîra we ku hûn dikarin di esnayê heftiyê de hûn pirsê xwe ji me re bişiyên di riya emailê de xeznewî at live nuqta no pirsê xwe pêşniyarê xwe yan kesê ku heleqe nedîtine karin li ser ronahî nuqta tv yan piştî qederekî li ser xeznewî nuqta de heta hefteyekî dî bimêne di xêr û xweşiyê de.